Pramona Kagemase, Equilikai in our passing. Malakai sing to Kuchaba, Aduk Napalamada Hinsaba, Mandria Sanga Tauduna, Ariambada, Java, Drug Yun Basingi Kolaini, Kagem Hiribase, Maduda Sunatido, Magi Makuta, Lanzadraba Tawai Simbo, to what Pikrabani. Pramo Kablagahire Matamdo, Lacy in the middle of the drinking. Taiwan Chinsak Sadring in Matamni. Ding Timna Mama, Sang Louis Dribonambo, Tabuk Zet Batin Cranine. Louis Baba, Jawla. Fare Fare, Angang is under Ribo. Tumamani Ning Tim, Masagi Managre Sansilaglaga, Majagi Kazaida, Siglaga, Machabulagne. Ijadi, Masaksu Pazay, Maram Sumui. Baba, Ijagi Masakse, Nushidra. Adubudi, Mapai Lowini. Noxenindra. Ahira Sise, Lowini. Nintemna. Gaubogauri. Tamo Sundargi, contract Adugi, Tabokto. Aina Senabatari. Tamona so Kauri se, Aduini. Aisatuni. Adu Haiba Kauri. Baba, Achawasangi Tabokto was say, Aidiki Zaida. Low Uraga, Laban Pay. Sisuto the other Banini. Ijase, Hay and Wai Mamma and Bimeanga, Bimana, Bangam Dredi. A Chawasang Singi Taboksa. Gamming Exitauraga, Ijasiki, Seltas and Mideva. Naxedra, Ijasingi Kaina, Kayawadi Haise. What did that? A son of Marie Sanaringi. Nintiam Namapanagi, Hong Hong Korok Patai, Conjela do so, Wangla Korok Pagi, Congelni. Yumsibu Milatro Milata bro Kaurisibuta draw Pramosima Wama Oimagi, Pazakalakpa Matamni Mapalda, Kagin Bamadi, Magi Kangbulia Plangalermi Karito Rabano Haina, Ipasu Pakali Kagin Badile Kaisigi, Mini Kangdabanina, Amuke and a Pakatre Pramona Karitak Bigadabano, Kakatpiro Hairanga, Kagin Badamora Amapi Kagin Baso, Scott sing to the Adumak Sumang the Lip Lagalay. Tamoning team gite moy birabra. Mani, Tamudi Chak Sahuri, Yangai Biramo, Kokto Sarage. Bramo imung the Changlaga, Sipaila away Haina Tammi. Ning Tim Sutamo Sundargi, Miway Kanatori. Kagin boy Ramaduda, Kariway Zano, Kana Yoshilakli. Kagemba, Kailagi Nobo. Mong Yam Taine. Nayamadi now na dress my set pase amukta sudrida. Nasina hanbani. Yam no mong dari. Inaw di yam pagseda. Tamo so mahanap sari ba iduni. O kailera ba inaw na nayamay da koithora isibo. Nayamadi pa kaluri. Ay giwap sina thanagala ige haibaduda. Tamo kem da natida. Ado tamo da wafam dangzigi na lakpani. Handaki tamo sundargi projecto aikoi som tamo na pai ni haibiba. Contractor do Tamona Oidraso, Tabapumadi, Tamona Chenchong in a Tazawa. Hoi, Tamosundana, Nushibi the name on the Chanbi. I sumasigi Taboxa, young wide, to only. Tamosundana so, Magi politic, high command in the Layron Hyben. And to the Igin Piso, Angangsum the Laban in a Tursepado. No I did a some later. Next year, daily, I sukata do in a pull, nothing Magalay Kali. Kagemana. Oh, Fade Tamo. Ado Tamosunin Nahana, Tanaba contract or Mali. I Tamosunilgi, Scott Commander in Lazy Tamona Tarapani. Contract Ado, Karam the Tamosundana Piram Nivano. Walk order do, Ani talk no Paribase. Kamaito Bono, Tamosunil so, Projecto, Hong never seems Sabat or Luraba. Som the Tamosumata Sarleori. Ado the Tamoning team the Tabaxida, Marueba, Taupui in a Tazaba. Adogi Tamosunina Tarapani. Ningtim wakal da kan bauri. O handaki contract sidi aina pai banga moidori. Aso asangsi ngarakodorida. Makhoi power tanarapada aikhoina kedoruni. Aikhoide wafam na tagadori. Ningtimna. O adudi kamdoriba. Aina pariba contract sidi. Handak PWD da thokiba order ni. Work Minister yauna pangthokiba session amada thokpani. Tamosunil so namituda yaukibani. Tamosunil tambadadi Madugi Mamang order the day.
ꯋꯥꯛ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ ꯇꯥꯃꯣꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯇꯥꯃꯣ, ꯋꯥꯀꯔꯗꯨꯒꯤ ꯗꯤꯇꯦꯜꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯁꯨꯅꯤꯜꯒꯤ ꯋꯥꯛ ꯑꯣꯔꯗꯔꯗꯨ ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯛ ꯑꯣꯔꯗꯔꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯨꯝꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯑꯣꯔꯗꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯣ ꯈꯜꯂꯒ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯕ ꯄꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦꯅꯦ, ꯀꯣꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯦ꯫ ꯑꯩ ꯇꯥꯃꯣ ꯁꯨꯟꯗꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯟꯅꯖꯔꯛꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯅꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯁꯨꯅꯤꯜꯁꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯇꯥꯃꯣ ꯁꯨꯟꯗꯔꯅ ꯇꯥꯃꯣ ꯁꯨꯅꯤꯜꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯡ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯁꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯅꯥꯎꯅ ꯇꯥꯃꯣ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ꯫ ꯍꯥꯏ ꯀꯃꯥꯟꯗꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯣꯔꯗꯔꯅꯤꯅ ꯋꯥꯛ ꯑꯣꯔꯗꯔꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤ ꯁꯤꯒꯅꯦꯆꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯃꯣꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯣꯟꯇ꯭ꯔꯦꯛꯁꯦ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ꯫ ꯏꯟꯁꯇꯤꯃꯦꯠꯇ 15 ꯀ꯭ꯔꯣꯔ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ 9 ꯀ꯭ꯔꯣꯔ ꯏꯟꯚꯦꯁꯃꯦꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯇꯧꯅꯔꯛꯀꯗꯕ ꯀꯣꯟꯇ꯭ꯔꯦꯛꯅꯤꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯇꯥꯃꯣ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯀꯣꯟꯇ꯭ꯔꯦꯛ ꯀꯦꯟꯁꯦꯜ ꯇꯧꯕꯅ ꯇꯥꯃꯣꯗ ꯐꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯏꯁꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯥꯃꯣ ꯁꯨꯅꯤꯜ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯅꯤꯃꯛꯀꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯒꯨꯟꯗꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯡ ꯁꯥꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯨꯡ ꯀꯟꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯁꯨꯟꯗꯔ, ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩꯁꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯨꯅꯤꯜꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯋꯥꯛ ꯑꯣꯔꯗꯔꯁꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯆꯤꯞ ꯏꯟꯖꯤꯅꯤꯌꯔꯗ ꯁꯥꯍꯜꯂꯒ ꯀꯣꯟꯇ꯭ꯔꯦꯛꯁꯤ ꯃꯨꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕ ꯀꯣꯟꯇ꯭ꯔꯦꯛꯁꯤꯡꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯔꯦꯅꯦ, ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯄꯥꯎꯗꯣ ꯊꯨꯅ ꯐꯥꯎꯔꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯇꯥꯃꯣ, ꯍꯌꯦꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯅꯁꯦ꯫ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯄꯥꯟꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯄ꯭ꯔꯃꯣꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯄ꯭ꯔꯃꯣꯗꯁꯨ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤ, ꯃꯧ ꯑꯅꯧꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯖꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕ ꯄ꯭ꯔꯃꯣꯗ ꯆꯥꯒꯗꯕꯒꯨꯝ ꯌꯦꯡꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ, ꯇꯥꯃꯣ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤ ꯏꯇꯩꯃꯁꯤ ꯃꯁꯛꯇꯤ ꯌꯥꯔꯤ꯫ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯄ꯭ꯔꯃꯣꯗꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕ ꯇꯝꯅ ꯀꯨꯝꯈꯤꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯁꯨꯟꯗꯔꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯏ꯫ ꯄ꯭ꯔꯃꯣꯒ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ, ꯑꯩ ꯇꯟꯖꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯀꯣꯟꯇ꯭ꯔꯦꯛꯁꯦ ꯂꯣꯏꯔꯒ 50%ꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗꯪ ꯂꯧꯔꯒ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯕꯁꯦ ꯇꯣꯛꯂꯒꯦꯅ ꯈꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯕꯕꯥ, ꯌꯥꯔꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤꯁꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯨꯔꯅꯨꯗ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯖꯩ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨꯁꯨ꯫ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨꯗ ꯇꯥꯃꯣ ꯁꯨꯟꯗꯔꯅꯅꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯀꯣꯟꯇ꯭ꯔꯦꯛ ꯑꯃ ꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯏꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯂꯣꯏ ꯁꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯇꯣꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯁꯨꯟꯗꯔꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯀ꯭ꯔꯣꯔ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯃꯥꯡꯗꯣꯔꯤꯁꯦ? ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤꯁꯤꯃꯗꯤ ꯉꯝꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯇꯥꯃꯣꯗ ꯄꯥꯏꯔꯔꯣꯏꯒꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯨꯝꯕ꯫ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯊꯥꯖꯔꯤꯗꯣ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯇꯥꯃꯣꯗ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ, ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯗꯤ? ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯣꯔꯤꯅꯣ? ꯋꯥꯛ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯎꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯁꯦꯁꯟꯗꯨꯗꯅꯦ ꯄꯥꯁ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯣꯔꯗꯔꯁꯤꯕꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯁꯨꯟꯗꯔꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯂꯧꯊꯣꯛꯍꯟꯈꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯗꯨꯗꯤ꯫ ꯕꯕꯥ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯗꯣ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯁꯨꯅꯤꯜꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯣꯠ ꯀꯃꯥꯟꯗꯔ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯥꯏꯅꯦ? ꯃꯥꯅꯕꯨ ꯀꯩ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯅꯤ? ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯣ ꯏꯆꯨꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯗꯦꯕ꯫ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯀꯩꯝ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨꯁꯦ, ꯍꯌꯦꯡꯗꯩ ꯀ꯭ꯋꯥꯔꯇꯔꯗ ꯂꯩꯅꯕꯅꯦ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯗꯣꯏꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯀꯩꯝ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨꯗ꯫ ꯁꯨꯟꯗꯔꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯣꯠꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯃꯣ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯔꯅ ꯇꯥꯃꯣ ꯂꯧꯔꯨꯆꯣꯅ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ, ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯇꯧꯒꯦ꯫ ꯊꯦꯡꯅꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒ꯫ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯄ꯭ꯔꯃꯣꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯁꯨꯟꯗꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯁꯨꯟꯗꯔꯅꯁꯨ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯅꯤ, ꯁꯨꯅꯤꯜꯅ ꯃꯨꯜꯍꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫
Sundarsu tabak chinbaningna ningthenga makhoyani tabak kaya chathok chasin tawduna wari kya sanai adubu thabak tugi maramda asumna hokibana pung mari henjilakni Sundarna Ningthem ibani chief engineer gi mayumda ngakti yorusira Ningthem mayumda hanik manani ngawrabani adubu kari di upai le magi nupi gi khalaga mayumda halage hage tawi tamo aigi se ngak charorse natradi minaga munkradi izasu taba aduga changkriba paisa singdo nangsu khangmani Ningthem wa makha tadre chief engineer gi yumda yorakle Sundar kumtharaga magi Scott singa changminarakle Ningthem su tungda inarai Chief Yohen so office tagi halaktuna leiramni Yohen thoraklaga Sundar ga wari haurai Sundarna Sir gi khutagi paper doni thokiba leite haibra sir Yohen Sir aidi sir da sinariba paper do aroibani Sunil se yamna yalakadori Sundar matha sagalei Sir gi contract do magi ni sira sir magi ni sini aduga aina ngaklibadi sir gi signature do confirm oi bisidana Yohen do haife khanjane chinakrani khanna kai dino da sir ai ri Sunil ga mari leina kibadi leite bo fari sir ya gele hayeng do ai ya hai sinjarak lagi tanaga da basu khrani leire numisu ta sinkre Ningthem na tamo ai hazirum hanjakrage nasai khage mado ai gi web te am karim na yenglamani ai gi web na so ngasidi ngan halo hayowi nimiti tarabani fare hayeng de ne quarter se lege lero ai silamage ayuk da logo tharage ko magi khage ba haiba esaw nauduna kaidonige tamo na nangi le pisidi hoi tamo hayeng do imgan ta thabiro hai noi kana lenge Ningthem se amuk te yum phawba thinbiru cho Ningthem mayum yoksilakle Pramosuma pure babu ngaiduna mangol da machabu pamlaga leramni Ningthem halakpo bada Pramodo sora masang non dokche As ni naik tai numit ringi da lakpe adro As saunuba miyam no nori Aina kizari signe babana khangbra Ai kesu nungai ba pamjane paisa ga tanbiru no achaw sangane tawbiro no Hoida ai su talibani handaki sina roibani Ichaga nungai na sanara leithoni leini Nasa nungsibra nangbo Chai sing chama loiranga thongan da leiba pan dukan amada kwa charose haina ani do angang do pamlaga thokminarei Pramona handakse kwa ga siam chaninga isina keige Hera chak to page do chinungai tebini churup thakdoi sarukpudi kwa sabana fatro amta phatte ko adu sarukne hayun chase hailero Dukana changlaga kwa he chari tanja chana khage baso changsilai Ai tamo kwa sabirami bro Haima nangsu lai ro Khage matung da so khazi khazi yengi mekra so tungda hangat handa chatuna lei Pramo amadi Ningthem chingnabadi khara phawi adubu Ningthem di nupani na ka hena de khanjande mayungi thongar so oibani na dukan thambi nupi duna Ningthem nang wangang su chawre nangi nupi se hondo ga chatlaga nimidang taraga halakpado tawnu ne nangbo Inomja handak tani chalaroi haying de quarter da surairani inkol se nomja oina kharing sinbitare khage mana tamo haying de kai wai legedabno tamo Sundar gi da laidongida natai mase aina chathokraga lehawgodo nuai traba adudi aikhoi mungchangai ga ko ngyang lehawgo hairaga Ningthem na Pramo gi khutpai duna changkre khage ma mamit khani yinglaga lehawi Ningthem ga Pramo ga gi tungda nupa ni so tamna hinaki Ningthem non thoktuni yingbada nupa ni do changsilangai ri somla Ningthem ai birise mani ke lere tamo gi contract to cancel tobi natrabli tamo gi punsi do dai kha tawse nongmei maro hom pire adu hairi masi nangi na sa nangi nupi gi saruk siawbani somna natana Pramona Ningthem gi makut pai na chingi Ningthem su sawalei Ngaiko, noi si kanai mino. Noi negi contract tinglibadi noi kari na thawleba. Noi na tawning matoro. Nupa duna Ningthem da nongmei satnami adu haire. Sibaga si kibidaba iwaro tamo gi siba.
ꯅꯃꯛꯂꯤꯕ ꯅꯣꯡꯃꯩꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯁꯠꯀꯟꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯉꯥꯛꯊꯤ ꯆꯞꯄꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯣꯡꯗꯨꯝ ꯑꯃꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯨꯗꯔꯛꯏ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯄ꯭ꯔꯃꯣꯗꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯏ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄ꯭ꯔꯃꯣꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨ ꯃꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯄ꯭ꯔꯃꯣ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ ꯃꯊꯥꯅꯨꯡꯗ ꯄꯝꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨꯁꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯆꯗꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩꯗꯨ ꯁꯠꯇꯣꯛꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤ ꯊꯕꯥꯛꯇ ꯀꯥꯞꯀꯦ ꯇꯧꯏ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯡꯃꯩꯗꯨ ꯃꯨꯜꯂꯒ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯅꯝꯃꯤ ꯄ꯭ꯔꯃꯣꯗꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯔꯛꯏ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯀꯟꯅ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗ ꯑꯀꯟꯕ ꯁꯥꯐꯨ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯣꯝꯃꯤ ꯄ꯭ꯔꯃꯣꯗꯁꯨ ꯆꯦꯟꯊꯨꯔꯒ ꯇꯥꯏ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯌꯩꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅꯁꯨ ꯀꯞꯂꯤ ꯄ꯭ꯔꯃꯣꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯂꯤ ꯇꯧꯔꯕꯁꯨ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯖꯩ ꯈꯨꯔꯨ ꯀꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯖꯔꯛꯏ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯄ꯭ꯔꯃꯣꯗꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯖꯩ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯅꯤꯜꯈꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯄ꯭ꯔꯃꯣꯗ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤ ꯄꯥꯡꯂꯨꯝꯕ ꯃꯤꯠꯁꯨ ꯎꯏꯁꯤꯟꯈꯤ ꯄ꯭ꯔꯃꯣꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯅ ꯂꯤꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯃꯣꯒꯤ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄꯗꯣ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯄ꯭ꯔꯃꯣꯗꯅ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄꯗꯤ ꯏꯇꯩꯃꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯏ ꯂꯩꯁꯤꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩ ꯅꯣꯡꯃꯁꯨ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯦꯝꯅꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯨ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯔꯦꯝꯅꯩ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯀꯤꯍꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯏꯅꯝꯃ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄꯁꯦ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯅ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯄ꯭ꯔꯃꯣꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧꯒꯟꯁꯤꯟꯅ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯏꯅꯝꯃꯅ ꯈꯪꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯇꯥꯃꯣ ꯁꯨꯟꯗꯔꯅꯁꯨ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯤꯍꯟ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯀꯣꯟꯇ꯭ꯔꯦꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯄꯥꯡꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯁꯨꯟꯗꯔꯁꯨ ꯀꯤꯍꯟ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄꯗꯣ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯂꯕꯁꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯒꯨꯟꯗꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯨꯅꯤꯜꯒꯤ ꯂꯝꯕꯥ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯅ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯀꯞꯄꯅꯨ ꯅꯆꯥ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯅꯆꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯏꯄꯥ ꯁꯛꯂꯕ ꯕꯕꯥ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯕꯕꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯒꯅꯤ ꯄ꯭ꯔꯃꯣꯗꯅ ꯏꯆꯥꯅ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯗꯣ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯗ ꯍꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅ ꯅꯄꯥꯒꯤ ꯂꯤꯈꯨꯟ ꯂꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯏꯌꯥꯒꯗ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯆꯥ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯗ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯄꯥꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯗꯝꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯕꯕꯥ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯕꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈꯤꯕꯗ ꯏꯄꯥꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯂꯤꯁꯤꯟꯊꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯄꯥꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯂꯩꯁꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯦꯝꯗ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯀꯞꯄꯤ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯏꯅꯝꯃ ꯂꯩꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯤꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯄ꯭ꯔꯃꯣꯗꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯒꯥꯔꯤꯅ ꯊꯣꯝꯂꯛꯄꯗꯣ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯁꯥꯔꯝꯆꯠ ꯆꯠꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯛꯅꯒꯗꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯈꯨꯠꯈꯣꯡ ꯐꯥꯖꯤꯟꯈꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯁꯨ ꯈꯔ ꯃꯨꯛꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯨꯕ ꯆꯩꯕꯁꯨ ꯇꯧꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯨꯕꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯈꯨꯅꯝꯗꯨꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥꯗꯣ ꯈꯥꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯧꯔꯤꯕ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯂꯨꯁꯝꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯖꯥꯏꯗ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯀꯌా ꯐꯪꯈꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯨ ꯃꯃꯥꯏꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯄꯨꯕꯤꯈꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕꯗ ꯒꯥꯔꯤꯅ ꯊꯣꯝꯗꯨꯅ ꯇꯥꯕꯗꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯈꯔ ꯌꯩꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯖꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯀꯞꯄꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯇꯔꯥꯎ ꯇꯔꯥꯎ ꯄꯥꯡꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯂꯒ ꯁꯣꯔ ꯐꯨꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯏꯆꯦꯃ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅ ꯀꯩꯅ ꯋꯥꯀꯠ ꯃꯤꯐꯝꯒꯨꯝꯕꯗꯤ ꯇꯧꯈꯤꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯐꯝꯈꯤ ꯋꯥꯀꯠ ꯃꯤꯐꯝ ꯐꯝꯈꯤ ꯕꯟ ꯇꯧꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯅꯤꯜꯒꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯤꯡꯅ ꯆꯩꯐꯝ ꯅꯥꯏꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯜꯁꯤꯡꯕꯨꯁꯨ ꯑꯣꯠꯄ ꯅꯩꯕ ꯇꯧꯈꯤ ꯀꯣꯔꯠꯀꯤ ꯖꯁꯄꯨꯁꯨ ꯄꯩꯁꯥꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯊꯛꯍꯟꯈꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯕꯨ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯑꯣꯟꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ
ꯈꯥꯡꯉꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯁꯤꯠꯇꯅ natik na pachada na thabak tawano haizabaduni teima haiduna kariyamnaraga chatki nongdamba kudum tasillaga maya krak krak chiktuna khangi nongdambagi mamana mayamgi wakhaldo phatha moina bema laisi chak to thidoro chalo namasu waramani chak sa tholaga ne maya pothajanaba inama kemta koibiruno ko nasalda na chalni nanawda nanawni khanbiyo ai kesu khande da ibema mapana iteima angangi laying baduso haugadori nongdambasu mapalda training chatkadori aduna iteima sida sum lairasi haidana angang thajarakli hoine laithoklaga loiri noidi nungai sarangani nacha sunda mausu leibani na aidi chanupi amakhak yawbadusu migi oikredo nongdambagi mamana inama sida leradine aige chanu pasaso inamagi na cha oiradongni pramona nungai ni leithokeda icha singi nakta mapana leidongni aikhoi koi bagane chat chatana aduna superani laisina nongdambagi lengsumna nomlaga mayamdo chak charasi haina ingit ama pirei